Samia Suleimani wabweratu ndi moto kwambiri mpaka nakupereka mawarning kunena kuti akhala akuthothola anthu onse amene azichita ulesi ku parliament kupanena kuti ameneyi bwanji mphamvu zimenezi bwanji. Tisanayambe nkhani pepani kwambiri nkhani yachitika dzulo koma timafuna tiwulutseko pa zifukwa ziwiri zitatu. Talephera kuyiwulutsamo nthawi yake chifukwa cha magetsi akuvuta. Yamagetsi ndi madziwo tibwera nayo sopa yokha imeneyo tiyikambe. Komano kuchokera ku parliament dzulo kunalitu zochitika kuteko. Kuli amene amatchedwa kuti ma parliamentary committee. Ndiye kuti makomiti amene amakhala pansi ndikumayang'ana zokhudzana ndi chitetezo. Kuli komiti ina imayang'ana zokhudzana ndi zaulimi, komiti ina imayang'ana zokhudzana ndi zamabizinesi, komiti ina makomiti amenewo amakhala ndi ma chairman awo amene amatsogolera makomiti amenewo amachita kusankhana okhaokha kumeneko. Ndiye kuchokerano mu makomiti amenewa kunalino ngalino atasankhana amachitano ma orientation kapena kuti kuphunzira ntchito yawo. Ntchito yanu muzigwira motere ngatino makomiti. Osati ngatino aphungu chabe koma mano mukakhala kuti kulino ma meeting ako amakomiti amenewa. Ntchito yanu muzigwira motere zimene zikuyembekezerwa kwa inu ndi zotere zothandiza dziko motere. Ndero noti makomiti muja muli amene amatchedwa kuti ma chairman amene amatsogolera makomiti amenewo. Ndipo pamene pabwerano a Suleimani ngati speaker wa nyumba ya malamulo kuyankhulapo kunena kuti si apa tikuphunzitsana ntchito tizigwira motani ngati ma chairman chani makomiti. Ineyo ndikuwuzeni sindinyengerera wina aliyense amene azigwira ntchito mwa ulesi kwambiri. Ma chairman amene azigona pa ntchito yawo ndikangokuzindikirani fired nthawi yomweyo. Chifukwa chani? Inuyo makomitimu muli ndi ntchito ndi udindo ofunikira kwambiri ku dziko lino. Kupanga zotina kuti mudzifunsa ndithu kuligwira boma pakhosi kupereka accountability ma checks and balances kuti ndalama ndi misonkho ya Malawi isamagwiritsidwe ntchito molakwika ndi bomali. Ndi inuyo ngati muzipezeka kuti mukumagona mukulephera kugwira ntchito yanu sindinyengerera ndizangothothola kuyikapo ena kuthothola ena ayikidwepo fane kuti inuyo simungathandize dziko la Malawi pa udindo umenewo ngati chairman wa komiti imeneyo. Tiyerekeze komiti mwina yokhudzana ndi zaulimi, parliamentary committee yokhudzana ndi zaulimi yafika nthawi yokhudzana ndi zamafereleza. Ndiyerekeze boma mwina likufoyilisa zina zake zokhudzana ndi mafereleza. Inuyo ngatino a chairman ochokera ku komiti yoyang'ana za ulimi simungakhala cheteya mukuyenera muyambeno kumabweretsa kuti ino aboma mukupanga chani, mukuyenera mukuyang'ana nthawi mukuona mvula kumwambako mwathandiza Malawi tapangani zoti mwathandiza Malawi. Koma nthawi imene muzangokhala chete zinthu ngati zimenezo simukumapanga zoti ino ndi anthu aulesi kwambiri simukutha kuthandizira bomali kuti mwina mwake lithe kukwaniritsa ntchito yake. Chifukwa mbali imodzi yotsutsa ija ndikuti ndikulithandiziranso boma kuti ligwiritse ntchito ma resources amene ayikidwa kuchokera ku boma kuti ochokera matumba a Malawi misonkho kuti agwire ntchito moyenerera. Koma ngati mwalephera kupanga zimenezo sindizakunyengererani yani. Posatengera kunena kuti inuyo kaya mukutsutsa DPP ndine mmachokero DPP ndifo yoti simukuyitsutsa DPP yo nde basi neyo ndipezeka zonito ndikunguyang'anani awa ndeti asiye kumwe kuti sachosisa pamene simugwira ntchito. Ngati simukugwira ntchito fired. Pano pane nkhani yokhuzana ndi Malawi osatiso kunena kuti chipani kapena chani. Mukagwire ntchito bwinobwino kumeneko ndipo ntchito yanu pamene pakufunikira mukatsutse kupereka ma checks and balances kulithandizira boma kuti ntchito yake yotumikira Malawi ikwaniritsidwe osati kumakagona kumeneko. Ndene zono ndi zimene ayankhula a Samia Suleimani. Chifukwa chani nkhani kunoti achitika dzulo fanyani ndikuyibweretsa lero chabwino zamagesizo zatipangisa kuti tichotse nkhani koma timafunanso tikambe zoonena kuti zimene akuyankhula ndi zoona zisangochoka kuma komiti kokhakuya zipitenso ngakhale kwa aphungu a nyumba ya malamulo amene ali kumbali yotsutsa. Cholinga chanu ndikuonetsetsa zoona mukuthandizira boma kuti ligwire ntchito bwinobwino kupereka ma checks and balances pamene sikukhota mukayikira kuti boma likukhotetsa bena pake zinthu. Tayimirirani ndikutsutsa ngati mujankachitira Suleimani nthawi imeneyoyo DPP ili kumbali yotsutsa. Munaona mbene ankapangira ankavoko kwambiri tamtulutsa chilango chifukwa chani amapereka pressure kwambiri kuboma. Ndi zimenenso zikufunikira
muzapasa pressure pamene iwowa akulephera kugwira ntchito yawo bwinobwino, pamene mukuona kuti pakukhota kutera kuenda kuti muthandiza Amalawi kutumikira Amalawi. Fo anthu aja akapisu kuti akapangano zolondolazo zikapindulira ndani? Amalawi. Amene mwathandizira kuti ino zimene zichitike ndani? Ndinuyo. Ndekuti pamenepo mwatumikira Malawi. Iyayi muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section, koma kwayika molemezenso maganizo anzathu. Kwa amene sitinapange subscribe, tibangeni subscribe ku channel chathu cha Malawi Trends TV. Cholinga chone kuti nkhani zomwe timabweretsa pano zikufikani mosavuta. Akuti